12 août 1795. Précédé de la sœur que le pâtre accompagne, ce matin, faible et seul, j'ai gravi la montagne, m'arrêtant, hésitant, revenant sur mes pas, comme un homme qui doute ou qui marche au trépas. Arrivé sur les bords de la gorge profonde, dont 3 jours de soleil avaient abaissé l'onde, j'ai retrouvé 2 sapins l'un à l'autre liés, par le bout sur un bord et sur l'autre appuyés. Pont que les 2 bergers avaient jeté sans doute, pour que la pauvre sœur y pût frayer sa route. Ils venaient de passer, et j'entendais leur voix. Par des ravins franchis dans mes jeux tant de fois, je devançai leurs pas qui cherchaient une issue, et je fus à la grotte avant qu'ils l'eussent vue. Mais à la fois brûlant, tremblant d'y pénétrer, la force de mon cœur me faillit pour entrer. Écartant d'une main le feuillage du hêtre, je me pendis de l'autre au roc de la fenêtre. Et, le cœur écrasé, sans souffle, l'œil hagard, je sondai jusqu'au fond la grotte d'un regard. Je la vis, dans mon sein mon cœur cria « Laurence !» et ma lèvre étouffa ses cris dans son silence. Elle était à genoux sur ses talons pliés, ses membres fléchissant la roche appuyée, son front pâle et pensif, que la douleur incline, comme écrasé du poids, penché sur sa poitrine. Ses bras tout défaillants passaient autour du cou, de sa biche qui dort les flancs sur son genou, et pressant d'une étreinte inerte et convulsive l'animal qui dressait une oreille attentive, et, du tendre regard que son œil lui dardait, semblait attendre aussi celui qu'elle attendait. Ses longs cheveux traînaient en flocons sur la corne, sous ses cils abaissés son regard terne et morne se relevait parfois comme pour écouler des larmes que ses yeux ne sentaient pas couler. Sa respiration, dans son sein inégal, en soupirs, en sanglots, sortait par intervalles. Le bruit qu'en approchant les pas firent en haut réveilla son oreille et son âme en sursaut. Elle se redressa comme un mort qu'on appelle, courut les bras ouverts. « Jocelyn !» cria-t-elle. La sœur parut dans l'ombre. « Oh ciel, ce n'est pas lui !» Elle fléchit, chercha sur la pierre un appui, et d'un œil foudroyé, fixe comme son âme, regarda sans parler les pâtres et la femme. « Ma fille, dit la sœur, venez, ne craignez pas. Je viens comme une enfant vous prendre entre mes bras. Dieu, qui vous donna, qui vous enlève un frère, au lieu d'un frère en moi, vous envoie une mère. » Alors, en peu de mots, tout lui fut raconté. Par quel coup du destin Dieu l'avait emporté, par quel vœu arraché à mon âme surprise, la mort m'avait jeté tout saignant dans l'église. Et comment, et mon nom et tout, ce doux passé, son cœur pour jamais devait être effacé. C'est un rêve d'enfant qu'on regrette et qu'on pleure, mais qu'un rayon du jour dissipe en un quart d'heure. Il n'en restera rien qu'un souvenir bien doux, un invisible ami qui priera Dieu pour vous. Laurence écoutait tout, immobile, éperdu, la main avec terreur vers la sœur étendue, comme pour repousser de l'œil et de la main les coups de chaque mot qu'elle écartait en vain. Son œil ouvert et morne, égaré dans le vide, sa lèvre frémissante, entr'ouverte, livide, sur sa bouche les mots manquant la douleur, femme changée en marbre, en ayant la pâleur. Tout à coup, je ne sais quel éclair de pensée lui remonta du cœur sur sa joue effacée. Son front reprit la vie et s'éteignit un peu. La colère anima son œil d'un sombre feu. Ses cheveux, par l'angoisse aplatis sur sa tête, ondoyèrent, pareil au flot dans la tempête. Sa lèvre, du courroux prenant le pli soudain, y mêla dans l'horreur le rire du dédain. De la pieuse sœur les mains jointes tremblèrent, et d'effroi sous son œil les pâtres reculèrent. « Ah, vous mentez, dit-elle. Ah, qui que vous soyez, retournez seul vers ceux qui vous ont envoyé. Vous pensiez que j'étais un enfant qu'on abuse? Allez, mon cœur n'est pas dupe de cette ruse. Vous voulez profiter d'une absence d'un jour pour m'arracher au lieu où j'attends son retour? Mais s'il en est ainsi, détrompez-vous, madame, car vous arracheriez plutôt le corps à l'âme, et ce bloc au rocher par les siècles durcis, que mon cœur à son cœur,
que mes pieds d'ici. Sa voix d'airain vibrait dans la grotte ébranlée. Sa main convulsive, à ses parois collées, semblait si fortement aux angles s'accrocher qu'on eût dit que ses doigts s'écrasaient au rocher. La sœur voulut parler. Pauvre jeune insensé, comment briser, mon Dieu, dans son cœur sa pensée. Et sa voix s'attendrit, et sa main essuya des pleurs que le regard de Laurence épia. Des pleurs, dit-elle avec un ton d'alarme. Incrédule à leur voix, en croirais-je leurs larmes? S'ils mentaient, aurait-il pour moi cette pitié? Le doute affreux sembla l'envahir à moitié, puis, passant sur son front sa main roide et glacée, comme quelqu'un qui rêve et chasse une pensée. « Non !» cria-t-elle. « Non, non, je ne crois que lui. Lui, comme un vil parjure, il se serait enfui. Moi, par Dieu, par mon père, à son sein confié, comme un autre Caïn, il m'eût sacrifié. Il m'eût abandonné en cet affreux désert, comme un agneau trouvé qu'on caresse et qu'on perd. Moi, sa fille, sa sœur, sans parents, sans patrie, du même lait que lui pendant 2 ans nourri. À son Dieu sans remords, il se fut immolé. Cet abri sur mon front se serait écroulé. Ce cœur, dont n'approcha jamais l'ombre d'un crime, se serait entrouvert sous moi comme un abîme, m'aurait toute vivante en sa mort engloutie. Non, non, cela n'est pas. Oui, vous avez menti. Oui, votre vil mensonge est encore un blasphème. Je ne le croirais pas s'il le disait lui-même. Puis d'un son de voix bas, d'un air plus abattu. Ah, Jocelyn, dit-elle. Ah, frère, où donc es-tu? Ah, si tu pieds démons, tu pouvais les entendre. Comme d'un œil vengeur, tu viendrais me défendre. Comme du seul aspect, tu les démentirais. Comme du seul regard, tu les écraserais. Jocelyn, à travers la distance, à court, viens alors me disputer ta Laurence. Viens me rendre, leurs yeux, dans tes bras entr'ouverts, cet asile où mon cœur braverait l'univers. Je n'ai pu résister à l'élan de mon âme. Je m'ai lancé de l'ombre au milieu de ce drame. Un long cri de bonheur dans la grotte éclata. Un seul bond sur mon cœur, son élan la jeta. Elle entoura mon cou de ses mains enlacées, toucha mon front, mes yeux, de ses lèvres glacées, sembla comme un serpent mon corps se ployer, se colla sur mon sein comme pour s'y noyer, me pressa, m'étouffa de si fortes étreintes, que je sens mes mains, ses mains encore empreintes. Puis, enlaçant le cou du bras comme autrefois, s'y suspendit longtemps fier et de tout son poids. Osez me l'arracher, demandez-lui s'il m'aime, dit-elle. Le voilà pour répondre lui-même. Parle, Jocelyn, dis s'il est vrai que ton cœur a trahi ton ami, ton amante, ta sœur. Dis-leur si de ce sein où Dieu m'avait jeté, sur la pierre à leurs pieds tu m'as précipité. Dis-leur si cet amour, notre vie en ce lieu, tu l'aurais renié même à la voix de Dieu. Un Dieu, s'il était vrai, si je doutais encore, je le détesterais autant que je t'adore. On lisait sur sa lèvre un sourire âpre et fier, et son geste en parlant semblait les défier. Jocelyn, parle donc, reprit-elle à ses hommes. Venge-toi, venge-nous, et dis-leur qui nous sommes. L'aveugle instinct du cœur, dans le premier moment, me fixait là, sans yeux, sans voix, sans mouvement, ainsi qu'un insensé qui, tombé dans l'abîme, sent le couc au fond, sur le roc qui l'abîme. La secousse des sens que son cri me donna, d'une horrible clarté soudain m'environna. Je sentis que mon bras se condamnait lui-même, à retourner le faire dans le seul cœur qui m'aime. J'ai cherché par surprise à fuir, à déplier. Son bras qu'à mon épaule un nœud semblait lié. Mais, comme un nœud coulant que chaque effort resserre, plus je me dégageais, plus j'étais sous sa serre. Enfin, d'un bond soudain, j'échappais de ses bras. « Non !» lui dis-je à genoux. « Non, ne me touche pas. Non, non, je ne suis plus celui que tu crois être. Je suis... N'achève pas !» s'écria-t-elle.
un prêtre. J'ai trahi, par faiblesse ou bien par dévouement, mon enfant, mon amour, mon bonheur, mon serment. J'ai, pour offrir au ciel mon affreux sacrifice, bu ton sang et le mien dans mon premier calice. En trahissant ta foi, j'ai trahi plus qu'un Dieu. Fuis-moi, ne me dis pas même un suprême adieu. N'abaisse pas tes yeux sur un tel misérable. Foule-moi sous ton pas comme un ver sur le sable. En passant sur mon corps, écrase-moi du pied. Maudis-moi sans remords. Franchis-moi sans pitié. Couvre de ton mépris ma mémoire éclipsée et n'y détourne pas seulement ta pensée. Et le front dans la poudre, avili, prosterné, jusqu'à ses genoux mon corps s'était drainé, pour qu'en passant sur moi, son pied, dans sa colère, puis d'écraser ma vie et mon front contre terre. Mais elle, pas à pas, fuyant ce front rampant, comme le mien recule à l'aspect du serpent, les mains avec horreur ouvertes, dépliées, les prunelles de plomb fixe pétrifiées, ne jeta qu'un seul cri, comme si tout son cœur, écrasé d'un seul coup, eût éclaté d'horreur. Terrible et dernier cri de l'âme évanouie, écho du coup qui fait écrouler une vie, et que jusqu'au tombeau j'entendrai. Puis, glissant sur les pointes du roc que son front teint de sang, ses membres sur les miens en tombant s'affaissèrent, et ses mains en touchant les miennes les glacèrent. J'ai chauffé sur mon cœur, entouré de mes bras, ce corps, ses membres froids disputés au trépas. Des noms les plus cruels je m'outrageais moi-même. J'aurais fait jusqu'à Dieu rejaillir mon blasphème. Je le couvrais de baisers. Ange, pardonnez-moi. Ce front sanglant, ses yeux. Laurence, éveille-toi. Oh, reviens à mes cris. Oh, si tu vis, j'abjure mes infâmes vertus, mon sacré parjure. Je n'ai rien prononcé, plus d'autel, plus d'adieu. Dans ton cœur, dans tes bras, c'est là qu'est mon Dieu. C'est là que je n'aurai de flamme que ta flamme, d'autre ciel que tes yeux, d'autre âme que ton âme. Non, non, ils ont menti. Reviens, reviens au jour. L'enfer n'est pas possible avec un tel amour. Glacés d'effroi, la sœur, les pâtres s'approchèrent. De mes bras contractés par force, ils arrachèrent Laurence, dont le sein, ranimé sur mon cœur, reprenait par degrés la vie et la chaleur. J'ai vu de son front blanc, qui sur leur brancard flotte, les blonds cheveux traînés en sortant de la grotte. Comme d'une aile d'ange, on voit le dernier pli. Et moi, par le délire et l'horreur affaiblie, sans pouvoir faire un pas pour disputer ma vie, le regard sur la porte où mon œil l'a suivi, je restais là couché sur la roche où je suis. Depuis quand? Je ne sais. Tous mes jours sont des nuits.